May sa concerned citizen ti nangisent ti news team ti video ti maipagarup nga insidente ti panagabuso iti senior citizen na babae nga agtawen ti pitupulo iti barangay 14 San Gregorio iti ili ti San Nicolas. Iti video makita ti senior citizen na nakatugaw iti swelo, idinda kinugtaran dayto iti mapati akanakan na may samet laing nga senior citizen na babae nga agtawen ti 53. Kalpasan iti sumagmamano gundaway, pinungot na daytoy arason iti pannakaidata na. Iti met sa bali video, makita nga adda black eye ti biktima ken adda sumagmamano pa sa iti braso na. Tinurong mi tinasa o barangay ket dito'y may anamuan asaan na daytoy iti umuna a report ti kaso ti may pagaro pa panagabuso. Ket kinagpesoan na sir, idi tinapalabas nga mayo, addaman ko na idin reklamo man idin sir, napampay di apong pan nakabagi ti linteg kan ti DSWD, di nagaramid kinasarita diti nang kabkabil man nakaanakan na idin sir, nagaramid kam ti kasuratan idi isu dito ingganat adda pela nga nagkariiso na nga ginan ulitan pay. Dita nga inaramid na, daksanggasat ta inulit na manen sir. Pinadasming alayan iti pagtaktakderan ti pamilya ti biktima pakaseknan iti may pagarup nga insidente iti panagabuso ngem nagkedked dangag pa interview. Namon mi ati biktima ket saan unayan na makabalin ken ayaywanan daytoy iti kaanakan na nga isumit ti may pagarup ang mga abuso ken kuana. So dan samot ngamin ti sinopyatan no dilawan da deti kasinsinda. Adda mayat nga mang ngaywan kinkwana ngem haan nga ipalubos deti kaanakan na nga mesa. Ti kayat na isunat mga iwan lat tamang kita. Isu dati mangkapkap. Uwan sir. Awan ti pamilya na dati biktima tayo. Balasa nga bakit deti sir. At dito nabayagan nag-abroad deti idi. Inpadanon ti news team daytoy nga insidente iti opisina ti Municipal Social Welfare and Development wenno MSWDO tapnon alaan iti pagtaktakderenda ngem nagkedked dangag pa interview ti sango ti kamera. Nupi kasta kunada binisita dan iti masekna na barangay ken inrekomendada iti naiget apan nakamonitor ti biktima. Inpasigurado met ti chairman nga inaldaw da na bisbisitaan daytoy ken napagsasaritaan da na sa bali akaanakan ti biktima iti mga iwan ken kuanan. Idawdawat met ti chairman kaditi ka barangayan da iti insigida apan nakaireport kadakwada no adda madiskubre da kapada nga insidente tapnon iti kasta ket insigida maaksyonan daytoy. No kadlad na makikita yo mga kabarangay kamamaman yung kastoy hangki aga lumiim nga umayo ibaga. Kitino mo kapton ti kasama aksyon nante nga sigud hante itulok nga kastoy nga umad adu pa iti madangdangran nga kasi nga kabarangayan tayo apo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.